RYD ekranına tekrar hoş geldiniz. Bugünkü konuğum hem reklamcı hem televizyon programcısı. Aynı zamanda Reklam Yaratıcıları Derneği'nin kurucu üyelerinden değerli reklam insanı Ender Merter. Ender abi hoş geldin. Hoş bulduk. Nasılsın? Kolay gelsin. İyilik valla, uğraşıyoruz işte, programdan çıktık sana geldik valla. Evet, koştura geldin. Koştura geldik. Teşekkür ediyoruz öncelikle geldiğin için. Ne demek, bir görev adlediyorum. Şeref verdin. 400. programı geçen hafta tamamladın. Evet, icra ettik. Evet, 8 yıldır herhalde. Ya şöyle, onun basın bültenine şöyle yazdık. 400. program, canlı program. Bunların içinde toplasan 3 tane bant çıkar çıkmaz. 1700 konuk, 600 kampanya, 300 marka ve 15.000 dakikaymış. Daha ne olsun? Yani böyle bir matematiksel bir istatistik çıkardık. Hakikaten etkileyici. Yani sektörde böyle bir istikrar aslında. Doğru. Şunu hatırlıyorum. Hani 2011'de Muhteşem Yüzyıl'la başladık bu işe. Hani sonra Ertuğrul'la devam ettik diyorsun. Ertuğrul'la Kösem Sultan girdi araya. Payitaht geldi gitti falan. Vallahi Ender abi diyorlar, senin tek rakibin Kurtlar Vadisi. Olabilir. Bir de bizimkiler vardı bir ara uzun süreler devam eden. Bir de Simpson var yani devam eden. Doğru. Peki reklam arkası programı nasıl başladı? Reklam arkası programı nasıl başladı? Aslında çok ilginç. 2010 yılı, o dönem Galatasaray'ın kurumsal iletişim direktörlüğünü yapıyorum. İşte tam Ali Samiye'nin yıkılıp işte yeni stada geçiş dönemleri. Sen bir reklamcı olarak aynı zamanda reklam veren tarafında da çalıştın değil mi o dönemde? Reklam veren tarafında da öylece olmuş olduk. O projeyi yönettin yani 2 sene boyunca. Evet, Yiğit Çardan vardı. İkimiz herhalde reklam veren tarafına geçmiş olduk. Orada tabii önemli bir operasyondu o. Tabii çok yani önemli, büyük bir iş. stadın yıkılıp işte taşından, tırnağından, her şeyinden faydalanabileceği promosyon ürünleri yaparken işte bir taraftan da yeni stadın kamuoyuna lansmanı söz konusu. Tabii. Bu esnada da o zaman medya daha şaşalı yani 2010'da. İşte gruplara alıp önce bir Ali Samiye'ni gezdiriyoruz. Bakın bu halden işte gideceğimiz stat böyle bir modern stat olacak falan. Bu arada gidiyoruz, geliyoruz böyle. Türkiye Gazetesi, işte o zaman genel yayın yönetmeni Nuh Albayrak, şimdi de Star'ın genel yayın yönetmeni. Evet. Ya abi dedi, biz yeni bir şeye geçiyoruz. Yani yeni bir yapılanma falan. Bizim şu Türkiye Gazetesi'nde reklam ve iletişimle ilgili bir köşe yazar mısın dediler. Dedim ki yani şimdi apayrı bir mevzudan bahsediyorsunuz yani. Ama biz biliyoruz işte sen bu işlerde yani hem bir duayenliğin var hem iletişim sektöründe herkesi tanıyorsun falan. Peki dedim ama dedim yani böyle bir kenarda köşede olursa dedim olmaz. Abi sana 5. ekonomi sayfanın 5. sayfası sağ sayfasından vereceğiz. Dedik güzel, tamam. Güzel. Az ve özdü köşenin adı. Yazmaya başladık. Bayağı da ilginç konular ve takip şeyi yüksek. Böyle bir 5-6 ay geçti. Abi dedi TGRT Haber'de yeni bir yapılanmaya gidiyoruz. Bu köşe yazı mantığını yani iletişim sektörüyle ilgili kanala taşıyabilir miyiz dedi. Ya dedim ben televizyoncu falan değilim yani hadi tamam yazıyoruz, yazarlık bir yerden var. Ama dedim televizyonculuk apayrıymış. Abi sen yaparsın ya dediler falan. Böyle bir hafif gaz verdiler falan. Bir de reklamcı özgüveni var Serdar. Bir de işte öyle falan. Bir dönemde ben TRT'de işte öğrencilik zamanlarımızda falan dublaj da yaptım bir dönem. Çok güzel. Ondan sonra abi sen yaparsın edersin falan. Dedim yani yaparım yani sektör bir şöyle bir kafamda hemen bir şey vardır yani bir 5 program denemedir ya böyle. Evet. Dedim şu 5 programda işte bir ilk reklamcıları çıkartırım, ikincisinde sektör biraz alırım. Sonra biraz siyaset iletişimi falan filan. Dedim olur ya 5 programı yaparım dedim en azından yani. Başladık ilk program ilk reklam ajansı ilancılık Yakup Baruh'la Linda Acıman. Eli Acıman'ın kızı işte manajans. Başladık. Gece program saat 10'da başlıyor 11'de 55 dakika canlı yayın. Hangi gün yayınlanıyor? Vallahi perşembeleriydi zannediyorum. İşte takıldı kulaklıklar falan. Canlı yayına başladım. Oradan biri devamlı konuşuyor falan. Ben ona cevap veriyorum canlı yayında falan. Yapma dediler öyle falan filan. Dikkat dağıtıyor. Ondan sonra başladık Yakup ve Linda ile. Ondan sonra Ahmet Akın o zaman vakıf başkanı, Aytül Özkan dernek başkanı. Ondan sonra onları aldık.
Ondan sonra dedik bir siyaset iletişimi yapalım. Çünkü o zaman da yine zaten seçimden hiç kurtulamıyoruz. Tabii her zaman yine bir seçim var. Ya dedim kimi alayım? Nail Keçili o zaman hiç ortalıkta yok. Hiçbir yere çıkmıyor falan. Benim bir hukukum vardır onunla. Bir aradım Marmaris'te. Emekli olmuş yani. Tabii Emekli canım olduktan bırakmış sonra. 2010 mu bu? Hangi sene? 2011. 11. 2011'in Ağustos'u. Tabii çoktan emekli yani Nail Bey. Tabii. Aradım bunu. Kimsin dedi falan. Ender Merter dedim falan. Ha şu bizim dedi Ender. Ha söyle ne istiyorsun? Dedim abi böyle bir şey yapacağım. Ben dedi biliyorsun hiçbir yere çıkmıyorum dedi. Ama dedim bu özel yani bizim sektör için önemli itibar. Sen dedim en büyüksün. Bu işin müşteri temsilciliğinde bir öncü olmuşsun, şey yapmışsın. Müşterinin kapısında dedim uçak tutmuşsun, helikopter tutmuşsun yani. Çok hikayesi var onların. Evet. Peki dedi. Geldi. Necati Özkan vardı. Bir de bizim Marmara'dan Rafet Akay. Onunla beraber öyle bir siyaset programı yaptık ama Siyasal iletişim. siyasal iletişim programı. Necati abi devam etti zaten biliyorsun. Tabii. İmamoğlu kampanyasında önemli bir şey var. Fakat en çok biplenen programım oldu. Çünkü Nail abinin hafif ağzı bozuktur. İşte ona sallıyor, buna sallıyor falan filan. Neyse güzel bir program oldu yani. Öyle başladık. O başlayış öyle gitti. Güzel, çok 400'e güzel. geldik. Sonra kanal değişti tabii, değil mi? Sonra Bloomberg'e ne zaman geçti? Evet, Bloomberg'de de o zaman bir sene TGRT'de oldu. Ondan sonra Bloomberg'in genel yayın yönetmeni ya dedi bize gel. Rütük başkanı vardı o zaman. Ya dedi biraz daha dedi böyle hani bir etkili bir kanala çekelim seni. İşte biraz daha farklı bir şey olsun. İş dünyası da şey yapsın falan. Yani programın baktım ki tutmuş. Öyle bir o zaman işte bir 15. 20. program falan. Rating bakıyor muydun? Bakıyoruz özellikle tabii, hep değerlendiriyoruz. Hala bakıyor musun? Bakıyorum Ratingler arada. nasıl? Özel baktırıyorum ama çünkü biz şeyiz ya. Evet. Tematik kanal. Evet. Yani çok değişik kesimlerden de yani son dönemlerde yani böyle hiç tahmin etmediğim kişilerden hani reklamla alakası olmayan kişilerden ya izliyoruz. Çünkü sonra anladık ki Bloomberg bu CNBC falan kapandıktan sonra tek izlenen kanal. Yani sesini kısıyor adam iş yerinde açık. Çünkü o ekranda her şeyi görüyorsun. Ekonomiyi görüyorsun, son dakika haberini görüyorsun, sporu görüyorsun işte. Yani güncel olayların hepsini yaşaman mümkün. İşte orada başladık vallahi. O başlayış, bu gidiş devam ediyor. Güzel. Yani sebebi Galatasaray'dır aslında. Evet, çok güzel bir sebep olmuş. Ben de Galatasaraylıyım bu arada. Süper. Şampiyonluk da kutlu olsun. Evet. Niye bir şeyli imalı evet dedin ya? Ne oldu? İçine sinmeyen bir şampiyonluk Yo oldu. yani hep işte meyve veren ağacı taşlarlar derler ya. Şimdi mesela 2 kupa almışsın Şampiyonlar Ligi'ne direkt gidiyorsun. Yine bir sorgulama, bir şey. Yani Evet. bizde hep iyi giden bir şeye bir böyle bir vurmaca, bir kurcalama işte kirletme babında bir şey yapalım. Öyle bir etki var yani. Ya işte önü açık bırakın gitsin yürüsün yok. Muhakkak bir engel olacak. Evet, illa bir problem aranıyor. Bir şey ararız yani. Peki sen güzel sanatlar okudun. Evet. Değil mi? Sonra işletme okudum. Üzerine bir de işletme okudun. Evet. Baktım ki bu sırf güzel sanatlarla gidecek bir iş değil. Bu işin idari ve ekonomik kısmı da var. 94'te Bilgi'ye girdim. Ama o 94'te girişteki çıkışım 2009 oldu maalesef. Çünkü ara verdik, bilmem ne yaptık, şöyle yaptık, böyle yaptık. Neyse işte ondan sonra bir de... Sen bir MBA tadında okumuşsun. Evet, o MBA işletmeyi. tadında. Güzel. Ama çok faydasını gördüm. Tabii olmaz olur mu? Yani bir tane işte bu yeni nesil reklamcılardan şey var. Anselmo Ramos. Ben çok beğenirim. Eskiden David diye bir ajansı vardı. Latin Amerikalı. Şey anlatıyordu bir söyleşisinde. İşte Ogilvy'de çalışıyor bu network'te. Ogilvy'den ayrılacaklar arkadaşlarıyla birlikte ajans kuracaklar. Ne kuralım? David Ogilvy. Hadi David kuralım diyorlar. Arkadaşlar diyor ki ya deli misin diyor. Bu adı bize verirler mi diyor. Bir de buradan ayrılıp adamın adıyla ajans kuracağız filan. Neyse o ismin yani isim hakkı David Ogilvy'nin işte dul eşinde mi? Eşinin çocuğunda mı? Öyle bir şeyindeymiş, tamam mı? Bunlar biniyorlar işte uçağa bilmem ne, gidiyorlar İngiltere'ye. İşte hanımefendi böyle bir şatoda bir yerde, acayip bir yerde yaşıyor. Gidiyorlar, oradan giriyorlar, buradan çıkıyor. Biz genç girişimci delikanlılarız filan, efendim, sepet efendim filan. Kadın ikna ediyorlar.
Ve David adını alıyorlar kadından. Ajans kurma iznini alıyorlar. Sonra David diye ajans kurdular. Birkaç sene devam ettirdiler buna. Güzel de işler yaptılar. Burger King işiyle, Heinz işiyle ödüller aldılar filan. Sonra orada da bir ortaklıkları vardı. Tam anlaşamadılar anladığım kadarıyla. 3-4 ajanslı böyle bir mini network olmuşlardı. İşte Miami'si var, Buenos Aires'i var filan. Oradan da ayrıldılar en son. Good diye bir ajans kurdular. Bağırsak yani. Ondan sonra. O Good. Evet. Anladım. Ve o süreçte iki ortaklı bunlar girişti. Anselmo ve işte ortağıyla. Anselmo da bildiğim kadarıyla yazar kökenli. O süreçte Anselmo gitti. Harvard Business School'a gitti. İşletme öğrenmeye. Yani bu özel MBA programları var ya, yeni bir iş kuran ya da işte CEO'luğa terfi ettirilecek kişiyi böyle bir 3-5 ay gönderiyorlar. Eğitimden geçiriyorlar filan. O da oraya gitti. Bayağı yani kreatif zekasını biraz da analitikle pekiştirip işletmeyi öğrenelim ki ajansımızı öyle açalım. Evet. Çok şuurlu ve güzel, yakışıklı geldi bana o hareketi. Filan paylaştı. Bu hangi yıllar bu? Geçen sene. Yeni. Tabii geçen sene gitti orada Harvard'da işletmede bilmem. Biraz da zaman doldurdular anladığım kadarıyla. Çünkü o David'de çalışırken ki müşterileriyle bir rekabet yasağı sözleşmesi vardı. İşte 1 sene 2 sene işte atıyorum Burger King'e hizmet veremezsin, şununla çalışamazsın filan diye. Öyle şeyler koydular. Bir 6 ayda orayı idare edelim filan, zaman geçirelim diye. Şimdi de kurdular. Fena da gitmiyorlar. Onunla böyle bir yine bir söyleşisinde diyordu. Benim masaüstü ekranımda Cannes'da yılın bağımsız ajansı seçildiğimiz anın fotoğrafı var. Kendini motive edebilmek için. Onu koymuş. Her gün bakıyorum filan, böyle gaza gelmiş filan. Bakalım önümüzdeki birkaç yıl içerisinde o göreceğiz diye düşünüyorum. İnşallah çalışkan, zeki adamlar. Senin reklamcı olman nasıl gelişti? Güzel sanatları okudun, işletmeye başladın. Tabii işletme ailede çok var zor. mı reklamcı? Yok. Ama ailede matbaacı var, amcam. Çünkü ben okula giderken önce matbaada başladım. O zaman kartpostal çok revaçtaydı. Yani bu bayramlarda, seyranlarda işte gönderirsin falan filan. O dönem o kartpostallara fotoğraf çekerdim ben, değişik işte. Hayvan fotoğrafı çek, İstanbul'dan görüntüler, çiçek, işte. Satıyor muydun yani fotoğraf çekip? Yani basıyordunuz, matbaada basıyordunuz. Bir karakter kolor vardı, bir de keskin kolor. Bunlar kartpostal matbaalarıydı ve Cağaloğlu yokuşunda da bunların şeyleri vardı. Böyle döndürürsün işte İstanbul resmi, Mersin resmi, çiçek resmi, çocuk resmi falan gibi. Onlara resim yapardık. Orada birazcık tabii matbaaya bulaştık. Şimdi tabii bizim arkadaşlar böyle ufak tefek ajanslara giriyorlar falan filan. İşte o zaman yine o dönemin en büyük matbaalarından Sayılı Matbaa vardı. Bu da takvim konusunda Türkiye'nin 1 numarasıydı. Ve yani her sene takvim lansmanı Hilton Oteli'nde kokteylle kutlanır. İşte orada pin-up serileri, fantastik seriler, işte çocuk serileri, işte doğadan görüntüler falan. Saatli Marifi onlar basmıyor. Hayır, Saatli Marifi değil. Bunlar lüks takvimler. Yani fotoğraflı. O zamanlar atıyorum Koç Holding, Prestige duvar takvimi yaptırırdı. Yani duvar takvimlerinin oldu işte 80'li yıllar, 80'lerin başları. Tabii kartpostal takvim falan yakın. Bana dediler ki yorum ajansı o zaman. Erhan Sayılı, Allah rahmet etsin. Onu da kaybettik. İşte gittik, konuşuyoruz falan. Tabii o zaman öyle CV yok. Yani birebir konuşuyorsun. Sen kartpostal gösteriyorsun. Yok, ben hiçbir şey göstermiyorum. Gittim Bakın karşısına. bunu ben çektim. Karşısında oturuyorum. Öyle bir şey de yok. Konuştuk ettik falan. Tamam dedi, sen müşteri temsilciliğinde başla. Nasıl yani dedim. Senin dedi sesin çok etkili dedi. Sen dedi müşteri temsilciliği yaparsın. Allah Allah, enteresan, hoşuma gitti. Sonra o dönemde çünkü TRT'de de ben dublaj, işte bu radyoda Arkası Yarınlar, işte bazı diziler, bazı filmlerde seslendirme yapıyorum falan. Reklama girişim öyle yani. İlk ses düzeninden. Bir söyleşide öyle dedik. İlk podcastler o. Arkası Yarınlar, değil mi? Aynen. Öyle başladık işte. Ondan sonra bir 4-5 yıl orada sürdü. Sonra matbaa tarafına da geçtim tabii. Matbaa tarafım benim biraz daha farklıydı. Orada yine toprağı bol olsun, Roberto Cohen diye bir İtalyan musevisi vardı. Bütün takvim olayını organize ederdi.
İşte onda takvimleri organize ederdik. Diya seçmeler falan. Londra'ya gidilir, diyalar seçilir. O zaman Tony Stone diye müthiş bir adam var. Evet. İşte ondan gidip diyalar Meşhur. seçeriz falan filan. Böyle bir süreçti yani. Çok keyifli bir süreçti. Ondan sonra 86'da zaten kendi şirketimi kurdum. İşte tür tanıtımda o zaman. Evet. O zaman her kurduğun şirket mesela tür. Şimdi Almanca'da kapı demek. Hep böyle bir açılımları vardı mesela. İşte tür tanıtım ürünleri reklamcılıktı mesela. Onların baş harflerini almıştık. İlk müşterim de Marshall Boya oldu. Ve Marshall Boya'yla... Nasıl aldın Marshall'ı? Marshall'ı nasıl aldım? İlginç tabii. Reklamcılıkta biliyorsun hep bir tanıdık, işte bir bağlantı söz konusudur. İlk müşteriler en azından İlk müşteri öyle. şöyle oldu. İlginç de bir tanışmamız var. Matbaadayım o zaman. Matbaada çalışıyorum. Yine müşteri kısmına bakıyorum falan. Dediler ki bir gün Alman bir firma gelecek. Erhan Bey beni çağırdı özellikle. Sen dedi karşıla. Bunlar dedi renk kartelası yaptıracak. O zaman da renk kartelası bir baş belası yani. Bu serigrafi var işin içinde, bilmem ne var, renk tutmaz, bilmem ne yapmaz. Pantone geliyor mu o yıllarda Türkiye'ye? Gelmiyor sanmıyorum. Yani ilk başları belki yani daha letrasetli dönemler yani bu. İşte dediler Alman firma gelecek falan. Neyse bekliyoruz o gün. Geldiler. Bir Alman grup geldi işte takım elbiseli falan. Bir baktım bizim Feridun. Feridun merhaba. Merhaba. Ya ne? Ben dedi Marshall Boya'nın sahibiyim yani. Feridun benim sınıf arkadaşım. Feridun, Uzun yol. Uzun yol. Uzun yol. Böyle bir yıllar sonra o çünkü liseden sonra Avusturya'ya gitmişti okumaya. Öyle bir karşılaştık. Bu sırada da çok enteresan bağlantılar tabii. Bizim matbaanın işte o zamanlar Heidelberg, Roland offset makineler var. Bunun distribütörü de Grunberg Ticaret. Mercan'da onun yeri. Sony'nin işte Zodiac Bot'un falan da Türkiye temsilcisi. Şimdi Bosch olan firma yani. Ronnie de Erhan Bey'le çok yakın arkadaş ve işte bu makineleri veriyor bilmem ne yapıyor falan. Ronnie'nin bir arkadaşı var. Rafael Radomisli. Bu da matbaaya müdür geldi. Rafa'nın babası da Vakko'ya ilk şapka kutusu yapan adam. Perşembe Bağlantıya pazarında. Yani böyle bağlantılar. Biz de Rafa'yla. Şen şapkanın kutularını siz mi basıyordunuz? Evet işte Şen şapkanın kutularını yapan neredeyse adam. Rafa'nın babası. O da ilk reklam veren sayılır yani. Mesela evet tabii ki. Ondan sonra işte böyle bu renk haritası çok büyük iş. Yani muazzam yani hayat kurtaracak bir şey ve arkasında da Marshall Boya falan var. Rafa Allah rahmet etsin dedi ki oğlum dedi senin dedi bu kadar çevren var. Sen dedi bu Çemberli Taş'ta ne oyalanıyorsun git kendine bir ajans kur dedi. Ben dedim nerede kuracağım abi bende para yok pul yok yani biz çalışıyoruz burada yani emekçiyiz. Ben dedi sana destek olacağım kur dedi. Ya böyle bir gaza geldi falan ben 2-3 gün uyuyamadım. Ondan sonra hadi dedi ben de senin arkandayım dedi falan. Sermayedar olacak yani sana destek. Ama onun da parası yok. Biliyorum yani. Ama işte ikna ve yönetme, insanı yönetme biçimi yani. Paran olmasa bile sana bir böyle motivasyon sağlıyor. Gidersin diyor. Sana güç veriyor. Yani bunlar önemli şeyler insan kaynaklarında. Neyse kurduk şirketi. Rafa ile ortak kurduk yani. Tür tanıtımın ilk iki ortağı benle Rafa'dır yani. Ve öyle devam etti. Yani Marshall Boya ile başladık. 16 yıl zaten müşterim oldu. İşte ondan sonra başka Osmanlı Bankası girdi, İmtaç Sigortalar girdi. Bir sürü başka. 20 yıl devam ettirdin değil mi? Yanlış 27 mı? yıl 27 devam etti. Tür tanıtımı. Tabii 27 yıl devam etti. 2006'da yine sayılı matbaanın devamı olan FRS matbaa vardı o zaman ki yine var, devam ediyor. Yine ya herkese de rahmetle anıyoruz. Orada da Fevzi Sayılı vardı. Erhan Bey'in kuzeni. Ya dedi bir dönemde de böyle bir stratejik birleşmeler işte matbaa çok önemli o zamanlar. Yani baskı işleri, işte kurumsal işler, faaliyet raporları falan filan var. Bir dedi böyle bir şey yapalım, bir birleşme yapalım. Espas diye bir şirket kurduk. İşte Espas'ta yaklaşık bir 7-8 sene sürdü. Ondan sonra da ilancılıkla birleştik. Aklıma çok komik bir anekdot geldi sen öyle deyince.
Ogilvy'deyken bir dönem kreatif direktörlük de yapmış olan Mithat Başoğlu vardı. Benim de arkadaşım. Birlikte de çalıştık. Mithat'ın bir lafı vardı. Böyle genç kreatifte çalışan ekip için işte arada gelirler, izin isterler. Oğlum derdi, bak bu genç çocukların düğünü bitmez. Yaş ilerledince de cenaze bitmiyor filan derdi. Doğru. Şimdi sen de hani vallahi yaşın bayağı genç ama andık yani. Senin dönemindeki daha ileri yaşta olan tabii. insanlar demek ki Allah rahmet eylesin vefat etmişler. Yani hep ona rahmet eyledik, buna rahmet eyledik. Bayağı cami avlusu gibi. Zaten eşi dostu ya camide görüyorsun ya düğünde görüyorsun. Öyle bir durum var yani. Bu programda altyazı olarak bir Yasin geçirelim. Bak mübarek de gün yani. Cuma günü de yapıyoruz. Evet abi, sen aynı zamanda çok üretken bir yazarsın. 20'ye yakın kitabın var. 17. kitap var. Şimdi 18'e çalışıyoruz. Nereden geliyor bu üretme arzusu, bu enerji? Ya şimdi ben işte yani arşive çok meraklıyım. Evet. Toplarım ederim. Zaten onunla ilgili de belki değineceğiz. Tabii İHA Hulusi'den bahsedeceğiz. Yani ben her eşyanın bir hikayesi olduğuna inanan biriyimdir. Yani benim ofis aslında böyle müze gibidir. Önce müşteriler gelirdi. Bir böyle kendilerini alamazlar ya, böyle hani şehir müzesine geldik. Uzun Ender, bunu özellikle mi yani dikkatimizi dağıtmak, bizi farklı bir konuma mı çekmek için yapıyorsun derler. Ama bende öyle bir şey var. Yani bendeki en ufak bir şeye git, sana onunla ilgili bir altyazı yapayım. Bir hikayesi var. Bizim Marmara'da beraber görev yaptığımız dönemde bir Kayağan Güven hocamız vardı. Oğlum derdi, boş resim çekmeyin. Bunu Ara Güler de der. Her çektiğiniz resmin bir hikayesi olmalı. Doğru. Hani zart orada bir resim, zart burada bir resimle bir şey olmaz. Çekeceksen önce onu planlayacaksın ve onun altına bir yazı, bir hikaye yazacaksın derdi. Evet, bir derinliği olsun. Onun için yani benim de hep baktığım, ettiğim işlerde objelerin hep bir hikayesi vardır. Bu hikayeler beni de besliyor bir şekilde. Yani benim şu anda bir arşiv yerim var. Kentsel dönüşüme gitti. Her şeyi koliledik, kaldırdık. Yaklaşık bir seneye geliyor neredeyse. Ağustos'ta bir sene olacak. Elim kolum bağlı vaziyette. Giremiyorum, açamıyorum kolilerimi. Şey oldum yani. Rahatsızım yani. Anladın mı? Öyle bir şeyim var yani benim. Yani arşivin için bir evin mi var? Evet. Onları yani tuttuğun. Ofisim var. Benim ajansın bir bölümü arşivdi zaten. Onun için arşiv benim için çok önemli bir şey. Yani Türkiye'de arşivcilik hiç yok. Yani arşiv üzerine bence bir şey olmalı, bölüm olmalı. Reklamcılık ya da gazetecilikte. Yani arşiv konusu. Bir dönem arşiv adıyla, bir dönemde koleksiyon adıyla. Koleksiyon galiba hala devam ediyor. Gökhan Akçura vardır. Sen tabii çok gayet iyi bilirsin. Tanırız. O da koleksiyoner, aynen. Arşivci birisi. Zaten hep paslaşırız bir şeylerde. Evet, Gökhan Akçura'ya da bir sohbetimiz, tanışıklığımız olmuştu zamanında. Arşiv dergisi çıkarıyordu. Hı-hı. Ben de onu alıyordum düzenli. Bir 15 yıl falan olmuştur herhalde. Bir 10-15 sayı çıktı. Sonra işte herhalde yeterince satamadı, edemedi. Boyut yayındı yanlış hatırlamıyorsam. Doğrudur. Kaldı öyle. Bir 8-10 sene önce de Koleksiyon diye bir dergi çıkarmaya başladılar. Onun formatına ben çok alışamadım. Biraz fazla madalya, işte efendim. Ama o hala devam ediyor gibi sanki ya. Ediyor sanki. Onların ama Beyoğlu'nda bir yerleri vardır. Beni çok açmadı yani koleksiyon. Arşiv daha böyle doyurucuydu. Daha Türkiye'nin yakın tarihi üzerine belgesel paylaşımları falan fazlaydı. İşte atıyorum 19 Mayıs'ları kartpostallarla anlatıyordu bir sayısında. Bilmem neyi anlatıyordu filan. Onun da o gayretini ve tutkusunu görmüştüm. Yani tabii. Türkiye'de tabii ki hiç yok değil. Elbette vardır ama sayılı. Doğru değil mi? Diyorsun. Bu alanda. Tabii. Peki abi, buradan gelecek olursak senin bir İHA Hulusi Görey tutkun var. Yani artık o tutku tabii iş müzeleşti. Tabii, iş müzeye uluslararası dönüştü. bir boyuta Web geldi. Web sitesi var. Tabii. Yani web sitesi falan tabii canım. Yani şu an mesela bizi izleyenler, neydi bunun web sitesi? İHA Hulusi Görey Gen.tr'den girebilirler tabii. Gen.tr'ye girsinler, İHA Hulusi'yi orada incelesinler, okusunlar. Çok güzel. Peki bu tutkun nasıl başladı? Sen güzel sanatlar okuduğun için mi başladı? Şimdi o yıllarda tabii o dönem adada oturup işte yazları Nisan'dan falan giderdik biz adaya. Böyle vapurda herkesin yeri vardı. Yani herkesin saati mesela 8.15 Adalar Vapuru, işte 7.30 Adalar Vapuru'nun giden kişileri hep bellidir yani. Sen bayağı eski İstanbullusun yani. Ben Dört Göbek Ayasofya'lıyım. Yeşilköylüyüm yani. Evet. Onun için yani İstanbul'un, yani ben o vapurlarda
hasır koltuklarda, hasır sepetlerin içinde fındık badem ikram edildiği, vodka limonların, vişne vodkaların yapıldığı dönemleri bilirim. Yani bu da hani 1300'ler falan değil, bahsetmiyoruz yani. Konstantinopol zamanını anlatmıyorum. Aynen. Yani 70'lerin sonları. Bunların hepsini gördük, yaşadık yani. Onun için önemli bir dönemdi yani. Şimdi bak böyle deyince aklıma yine şey geliyor. Yani biz her hafta sonu, işte ben ilkokul çağlarında falan en güzel kıyafetlerimizi annemiz giydirir. Cumartesi ya da pazar muhakkak Beyoğlu'na çıkılır. Ya bir tiyatro ya bir sinemaya gidilirdi. Ne güzel. Yani böyle dönemler İnci Pastanesi'nde profiterolünü yiyeceksin. Ama İnci güzeldi ya. Güzeldi. İşte hep bunlar... Yerinden edildi sonuçta da. İşte sinirleniyorum da bak şimdi böyle konulara girince bunları korumak lazım. Ya bunlar korunmuyor. İnci ile ilgili benim en çok hoşuma giden şey şuydu. Kapısından girerdin o İstiklal Caddesi'ndeki yerinde. İlk basamak mermer, bayağı böyle bir aşınmış. Evet, çukurlaşır böyle Evet, hafif. sanki şeydeki o yere batan sarnıcındaki bilmem ne mermerine parmağını sürtersen şans getirir falan vardır ya, öyle turist gelir. Evet. Ona sürte aşındırır orayı. Doğru diyorsun. Onun gibi ilk basamağı şöyle bir çukurdu yani. Yani İnci Pastanesi'nde de böyle bir detaya takılmak enteresan yani. Yani lezzeti hariç söylüyorum yani, hani mermeri yemiyorduk nihayetinde ama dikkatimi çekiyordu. Evet. O köklülük hissini güzel veren bir detaydı. Yani bir yılların vermiş olduğu bir ağırlık söz konusu var. Evet. Şimdi devam ediyormuş İnci ama gittim. garip bir yerde yani tam yerinde ara hatırlayamıyorum. Sokak, yani Arapların işte bütün keşlerin olduğu bir sokağın içinde bir yer. Yapmışlar, gittim yedim de yani. Ama tabii yani yine aynıdır ama aynı lezzeti hava vermez. yok ya. Yani o şeyi kaçırdılar yani. İstiklal Caddesi benim mesela ilham kaynaklarımdan biridir İstiklal Caddesi. Kağıt peçete elimizi silerdik. O normal selpak peçete yoktu da o zaman. Doğru diyorsun. Pembemsi kağıt peçeteli verirlerdi. Suyu bedava, oradan sudan alırsın, su makinesinden. Zebilden su alırsın. sebilinden alırsın. Güzeldi yani. Güzel günlermiş. Evet. Peki İHA Hulusi dedik. İHA Hulusi. Şimdi şöyle, tekmil adalar diye bir laf vardır. Yani böyle işte Kınalı, Burgaz, Heybeli, Büyükada'ya uğrayan vapurlara tekmil adalar denir. Tümüne gidiyor manasında. Tümüne gidiyor manasına. Şimdi o mesela grupların içinde de böyle işte gazeteciler grubu, işte iş adamları grubu, işte kadınların olduğu gruplar gibi böyle gruplar vardı. Ben hep böyle gazeteci, yazar, çizer grubunun içine sokulurdum yani böyle. Kaç yaşlarındaydın abi? İşte abi 19-20'li yaşlar yani. Çok güzel. İşte o adaya yanaşır, der ki işte burada İsmet İnönü'nün evi var, işte burada Sait Faik var, burada bilmem ne var. Kınalı'ya doğru geliriz, işte İHA Hulusi. Böyle 2-3 kere İHA Hulusi lafı duydum. İşte ne grafiker, Türkiye'nin ilk afişi, işte Akbaba'da karikatür çiziyor, işte şöyle yapıyor falan. Tabii doğal olarak senin de dikkatini çekiyor bir yerde, mesleki bir konu. O zaman tabii ne cep telefonu var, ne bir şey var, hiçbir şey yok. Ben dedim ki yani ben bu adamı bir tanımam lazım. Yani bu kadar konuşuluyor yani. Her Kınalı'ya yanaşılışta. İHA Hulusi. Bir gün taktım kafaya, bindim sabah vapuruna. İşte saat böyle 10.30 gibi gittim Kınalı'ya. Soruyorum işte nerede? Poyrazlı Köşk'te oturuyor dediler falan. Kırmızı bir köşk, böyle aşı rengi falan. Tık tık kapı. Kapı açıldı. Saat 10.30 falan yani. Öğlen olmamış. Bir yelek, uzun kollu bir gömlek, köstekli saat buradan cebin içinde. Gömleğin üstünden bağlanmış deri kayışlı bir saat. Gömleğin üstünden falan böyle. Efendim şimdi kelimeleri çok hatırlamıyorum tabii. Efendim dedi. Efendim dedim İHA Hulusi herhalde dedim falan. Yani karşımda böyle bir Hollywood yıldızı gibi bir adam. Yani dev gibi. Zaten lakabı şaheser denmiş ona. Neden öyle diyorlar? Yaptığı işlerden mi yoksa kalıbından mı yani? Kalıbından, yaptığı işlerden ve o Markiz Pastanesi'nde de çok canlar yakmış zamanında. Kazanova yani. Yani hani çok iyi kazanmış zamanında ama her sanatçı gibi maalesef sonu hüsran olan. Yani bizdeki yok sanatçı... çapkın manasını diyorum. Tabii Kazanova yani. gibi Dört hanım evet. yani 4 hanım yaşamış. Mısır'ın prensesi aşık olup yollara düşmüş falan filan, böyle bir hikaye. Ben bunun belgeselini yapmak istiyorum aslında. Güzel olur. Filmi de iyi olur bunun. Film işte bir belgesel film düşünüyorum. Böyle bir tanışma yaşadık ve çıktım.
Gittim Seni yani. içeriye buyur etti mi? Terası vardı evin önünde. Terasla oturduk. Yani evin içine Ne giremedik. sordun peki? 19-20 yaşındasın, genç böyle. Yani bir kere İHA Hulusi siz misiniz? Ne yapıyorsunuz? İşte ben de bu konuda kendimi geliştirmek istiyorum. Ne önerirsiniz? İşte kitap oku, bilmem ne yap. Yani o zaman bile işte bu 83 ya da 84 yılları. Sanırım 86'da vefat etti zaten. Evet, 86'da da vefat Sen etti. Sen yine şanslısın, Evet, tanışabilmişsin. tanışabilmişim. Yani böyle bir 15-20 dakika konuştum. İşte yaptığı işlerden, yaptığı şeylerden biraz yakındı. O zaman bir sergisi olacaktı, sergime gel dedi. Ki o sergi Etap Oteli'nin altında bir galeri vardı. Bizim Ayşe Ataman'ın bir galerisiydi. Bir Milli Piyango sergisiydi zaten. Orada öyle tanıştık ve çok etkilendim hakikaten. Ama Milli Piyango sergisi derken Milli Piyango Piyango'ya biletlerini yaptığı tasarladığı işler, için afişler. Tabii 45 yıl Milli Piyango'ya hizmet veriyor. Yani belki izleyen genç arkadaşlarımız bunu bilmiyor olabilir diye altını çizdi. O zaman tabii Milli Piyango'ya müthiş afişler falan yapılıyor ve oradaki metinleri ben hep öğrencilerime müzeye gidin, Cumhuriyet Müzesi'ne. Benim İHAP işte orada Cumhuriyet öncesi ve sonrası diye müsellesten üçgene bir galerim var. Orada diyorum o metinleri okuyun. Yıllarda neler demiş. Yani minare boyu para demiş mesela. Cami koymuş, paraları dizmiş. Yani anladın mı? Böyle çok esprili. Çok komik bir başlığı var. Ben ona gülüyorum. Ne diyor? Çocukken seni annen korur, büyüyünce kumbaran. Kumbaran. Bir de bir lafı daha var Beykoz kunduraları için. Martı gibidir, su geçirmez diyor mesela. Çok enteresan. Yani, kısa anlatmış, işte güzel mesela anlatmış. bir kızı böyle öpüyor adam yanağından. Ankara balı senden tatlı diyor mesela falan. Yani böyle çok enteresan şeyler var. Muhakkak yeni neslin gidip görmesi lazım bunu. Evet. Biz 2010'da İstanbul Avrupa Başkenti olduğunda, kültür başkenti olduğunda Cumhuriyet Müzesi'ni açtık Marmara Üniversitesi rektörlüğünde. Hangi yerleşkede? Nerede gidecek? Sultanahmet rektörlüğünün bulunduğu. Gidecekler arkadaşlar. Evet, hipodromun sonunda zaten rektörlük Marmara binası var. Marmara Üniversitesi'nin rektörlüğünde müze var. Cumhuriyet Müzesi. Cumhuriyet Müzesi'nin içinde bir galeri. Evet. İHA Hulusi Galerisi. Müsellesten üçgene benim koyduğum bir isim var. İlk kitabımın ismi. Müselles eski adı üçgene. Evet, aynen. Orada bütün Cumhuriyet öncesi ve sonrasının zaten kronolojik bir yapıdır orada. Hepsini görebilirler, izleyebilirler. Hatta üçgen adını da Atatürk vermiş. Biliyor muydun? Yok, bilmiyorum. Öyle derler. Yani Atatürk'ün geometri kitabı var. Var. Matematiğe de kafayı yormuş. Müsellesi Türkçe'ye çeviren kişinin ben en azından yanlış bilmiyorsam Atatürk olduğunu biliyorum. Üçgen kelimesini Bunu kim bilir biliyor musun? Bak şimdi bunu muhakkak da izleyecektir bu programı. Ömer Durmaz buna cevap verir. Tamam. 9 Eylül'den. Tamam. Yani o müzede bütün tarihi görebilirler. O zaman Kültür Bakanı Ertuğrul Günay'dı. Onunla birlikte açmıştık. O müzede o günden beri devam ediyor. İHA Hulusi'nin oradan bir reklamcılığa geçelim. Bir sözü var. Ne diyor? Şuradan da tekrar bakayım. Afiş yaparken buluş önemlidir. Evet. İşte fikir. Yani fark yarat ve fikir. Yani işte eskiden hani müşteri kraldı derdik. Şimdi fikir kral yani. Evet. Yani bugüne uyarlarsak bir key visual yaparken çünkü oradan geçiyoruz mecraları uyarlamaya. Öncelikle fikir önemli. Esastır. Fikrin olacak. O da oturup herhalde önce fikir düşünüyordu. Değil mi? Şimdi İHA Hulusi'nin çok önemli skeç defterleri var. Bunları şimdi tam tarihini hatırlayamıyorum. 2000'li yıllarda başlarında Yapı Kredi'de ben bir sergi açtım. Skeç defterlerinden oluşan bir şey. Yani adam muazzam çalışmış. Yani yaptığı resme, yani yaptığı skeçe bile süre koymuş. 3/4 zamanda çizdim demiş. İşte 2/3 zamanda yaptım. İşte 1 saat 10 dakikada yaptım bazılarında. 3/4 zaman 1 saatin Tabii saate göre. 45 dakikayı öyle mi ifade ediyor? Öyle ifadeler yapmış. Her şeyinde not var. Her şeyinde. Çünkü bazen şöyle de bir şey var. Ben onu öğrencilere de söylüyorum. Ya bir fotoğraf çekiyorsunuz. Ya şunun tarihini yazın. 10 sene sonra unutacaksın. Kesinlikle. Ne zaman çektin, ne için çektin? Yani muhakkak. Benim rahmetli peder de daktiloyla resimlerin altına tarih ve neresi olduğunu yazardı. Geçen gün okudum. İngiliz kraliçesi işte Elizabeth'in 71 yıldır
Her gün günlük tutuyormuş. Evet evet, ben de okudum onu. Dün mü ne çıktı hatta? Evet, yani ben de hayatımda önemli. hiç günlük tutamamış bir insan olarak hep bunun bir ezikliğini hissetmişimdir yani tabiri caizse. Çünkü şeye de gittiğimizde Atlı Köşk'e rahmetli Sakıp Sabancı'nın da günlüklerini sergilerler. Her günün not almış filan. Çok önemli ya. Bu çok değerli bir şey değil mi? Yani bak, benim masamda 2 tane ajanda vardır. Birine günlük rutin işleri yazarım, diğerine özel gittiğim yerleri, işte ne yaptım, bankaya verdim, aldım, işte onu yaptım. 2 ajanda. Yani şimdi ajanda diye bir şey yok ya. Evet. Ya ben giderim özel ajanda alırım yani. Evet. Önemli bir şey. Ben tutuyorum. Evet, Yani doğru. zaten arşivcilik birazcık da oradan geliyor. Yani bir takım notları kaydetmek lazım. Kesinlikle. Ender abi, bugüne kadar yaptığın, içinde bulunduğun kampanyalardan hani şu bana çok tat verdi, bu çok güzel bir işti filan dediğin ne var? Uzun zamandır reklamcısın ve çok emeğin var bu tabii sektöre. ki yaptığımız o dönemki işlerin hepsinin en ufak bir sanatsal bile değerleri vardı. Ama yani hem ticari açıdan hem bu zamana örnek olabilecek bir işim var, şu iş. Marshall Boya ile çalışıyoruz. İşte reklam koyu bir şekilde, o zaman Dio, Çebese bilmem ne, yani müthiş bir çekişme dönemi. Tabii. Ben de tabii Galatasaray'la işte icra, sosyal, spor sponsorlukları falan daha o zamanlar yeni konuşulmaya başlanmış falan. Galatasaray'da iyi gidiyor. Spor iletişimi böyle sistemli değil değil mi? Yok. O zamanlarda. Yani o zamanlar hiç yani. Çubuklu formaya ismini yazıyorsun Yani aslında, öyle değil mi? işte başkanı tanıyorsun. Ya benim firmam var diyorsun. Ha, getir koyalım göğüse diyor mesela, anladın mı? Böyle giden bir dönem. 98 yılı çalışıyoruz. O zaman işte Galatasaray'a da bu tip bir takım yönetsel şeyler hazırlıyoruz. İşte UEFA yolunda bayağı bir ciddi adımlar atmış falan. O sırada da yönetim kurulu Faruk Süren Başkan, Mehmet Cansun falan var. Rahmetli Özhan Bey de var. Ali Dürüz falan, böyle oturuyoruz. Ya ne yapacağız, işte para lazım. Hep bir para lazımdır ya. Evet. Ya işte göğüse bir reklam falan. Durun dedim ya, ben bizim Marshall Boya ile bir konuşayım falan filan. Ya şimdi boyacı nereden para verecek bilmem ne falan. Neyse. Feridun'u aradım. Ya dedim böyle böyle. Ya Ender dedi, biz dedi biliyorsun Fenerliyiz dedi yani. Bizim bütün yönetim kurulu Fenerli dedi yani. Biz dedi böyle bir şeye. Bize olmaz o iş. Sonra dedi öyle bir şeye verirsek Fenerli boyacı almaz dedi. Benim bayim var dedi. Beşiktaşlı, Trabzonlu bilmem. Doğru, öyle de bir risk Ya var. bakın dedim. Bu iş böyle değil. Böyle düşünme. Böyle düşünürsen hiçbir şey yapamayız. O zaman herkesin bir şeyi var. Bu dedim bir Türkiye yolculuğu. Bu dedim bir Türkiye sporunda bir devrime doğru gidiyor Galatasaray. Avrupa'da ülkenin tanıtımı, senin tanıtımı. O sıralarda da Marshall ilk defa yabancı bir ortak aramasında. Ki sonra işte Akzo Nobel aldı. Evet. O dönemler. Bakın, Türk markasıydı değil mi öncesinde? Marshall tabii Türk Evveliyatında kuruluşu. Türk. Tabii tabii. Dedim buna böyle bakmayın. Bakın yarın öbür gün bir yabancı ortaklığa gideceksiniz. En azından dedim yani bir şeyiniz olsun, uluslararası falan. Ya o açıdan dedi olabilir belki dedi. Hani yurt dışı bağlantıları. Bak dedim işte UEFA'da giyer. İngiltere'ye gidiyor, oynuyor işte. Olur da dedim hani bir kupayı kazanma durumu olabilir. Düşünebiliyor musun dedim, yani senin Marshall Boyan'ı bütün dünya medyası görecek. Evet. Ya dedi işte hayal kurmak da güzel dedi falan. Peki sen dedi bunu bir teklif et dedi. Bakalım dedi falan. Hemen bir teklif hazırladık. İnanır mısın? Hayatımda en çabuk kabul edilen, en yüksek bütçeli işi o an yaptım. Bravo. Bir hafta içinde sponsorluk bedeli çıktı. Bunu belli bir ödeme planıyla Galatasaray'a ödedik ve Marshall'ı taktım abi göğüse. Ve bunu ses tonunla mı yaptın? Müşteri ilişkilerine geçişin ses tonuydu ya. Yaptık ve işte Leeds maçı var. Tam o yolda. Hatta burada birini öldürüldü falan biliyorsun. Evet, maalesef. Leeds'e 5 kişi gitti. Biri bendim. Ve onu yenince de finale, yani yarı final maçı falan. Yani gitmek zorundaydım yani. Çünkü o kadar sıkı takip edip söz vermişim yani. Yoksa patlar yani bana falan. Gittik ve işte o yolda yaptığım en büyük iş oldu. Bir iş, enteresan bir iş.
Şimdi o zamanlar Türk Hava Yolları'na da Below the Line iş yapıyorum. Cem Kozlu genel müdür. Çok başarılı bir genel müdürdü Cem Kozlu. Yani açık bir adam. O da Fenerli. Sonra kitap da yazdı. Yazdı. İzleyicilerden okumak isteyen olursa. Ondan sonra bütün orada da yönetim kurulu Fenerli. Bir tane Gürkan abimiz vardı bizim Galatasaraylı. Abi dedim şu Kopenhag'a giderken şu dedim uçağın üstüne bir logo mogo bir şey. Ne diyorsun dedi be. Uçağın üstüne bir şey mi yazılır dedi. Ya dedim çok farklı olabilecek. Düşünsene dedim yani Avrupa'ya ineceğiz Galatasaray logosu falan. İmkansız Ender dedi. Nasıl yapacağız dedi bir kere. Neyle boyayalım falan. Marshall'la boyayalım. Ben dedim onu da organize edeceğim. Yok dedi falan. Bana dedim sen bir izin çıkar. Mesai bitimi gelelim. Sabah dedim ben çıkacağım. Neyse konuştuk ettik planladık ve o uçağın üstüne Galatasaray logosu bastırdım ben. Ve o da bir ilktir. Ondan sonra bütün uçakların üstü neredeyse Van Gogh tablolarına döndü biliyorsun. Evet. İlk yaptığımız işlerden biri o Galatasaray logosudur. O uçağa bindik gittik. Giderken daha bak şimdi çıkıyor bu. Hani mesela atkı yapıyorlar. İşte yarısı Liverpool, yarısı işte Manchester City bilmem. Evet. Dedim ki ben tişört basacağım. Bas dediler. Ama dedim 10.000 tane. Ne dediler? 10.000 tişört mü? Evet dedim. Kopenhag'a götüreceğim. Galatasaray, Arsenal, final işte Park'ın stadı bilmem ne. Tarihi yazacağım dedim falan. Güzel fikir ama dediler yani. Kim giyecek onu? Ne gerek ki? Onları da kargoladım ben uçağa. Gittik Kopenhag'a. O gün otelde çıkardık zaten takımla beraberiz falan filan. Bütün stada gidenlere, çünkü o zamanlar dönem biletler işte gelip kulüpten oradan veriliyor falan. Evet. Her bilet alana bir Galatasaray taraftarına bir tişört. Statta böyle bir bakıyorsun her yerde bizim tişörtler falan. Müthiş bir şey oldu ve kupayı aldık. Ertesi gün o zaman böyle araştırmalar falan da çok şey değil. Hani ortalıkta çıkmıyor hani şu nedir falan filan. Bunun bütçesi 4 milyon TL gibi bir şeydi. 2 yıllık göğüs anlaşmasını yılı? yapmıştım. 2 yıllık. Sene kaç? 99. İyi para. Rating 20 milyon dolar çıktı. Galatasaray'ın görünme oranları. Reklam eşdeğeri. Bravo. Her yere gidiyorsun. Taferel açmış ellerini kupa elinde Marshall. O gazeteye gidiyorsun. Hacı eline almış Marshall. İşte öbür tarafta bakıyorsun Marshall. Her yer. Ya Marshall fabrikasına Galatasaray posteri astım ben ya. Düşün yani. Fenerli bir grup yani netice itibariyle. Evet. Yani böyle bir şey oldu. O markalı Gurur duydular tabii o iletişim müthiş bir şey oldu. becerisiyle. Yıllarca kullanıldı ve Aksan Nobel'den de ortaklık imzalandı. Aştı tabii. Evet Ender abi seni etkileyen Türk reklamcıları yani sana ilham veren, yol açan, İHA Hulusi'yi biliyoruz. Biraz belki ondan bahsetmek istersin. Kimler var? Yani şimdi şöyle diyeyim, ben biraz daha farklı bakıyorum aslında. Tabii ki bizden önce de reklamcılar var. Yani Türkiye'de önemli adımlar atmışlar. Tabii. İşte en butik reklamcılığı başlatan Eli Acıman var. Mesela, Tabii ki. Aynı anda söyledik. Şu anda içinde bulunduğum grup işte İzidor Baruh, Yakup Baruh, Evet. 3. nesil İlker Baruh var. Yani bunlar hakikaten sektörü yani hizmet sektöründe 110 yıl şaka gibi bir şey yani. Evet. Şekerlemeciler anca o yıla ulaşıyor yani Türkiye'de. işte mahtumları vardır ya. Evet aynen onlar. Yani hizmet sektöründe hakikaten mesela bir ilancılık önemli bir beni etkilemiştir yani. Zaten bugün de birlikte olmamızın sebebi odur yani. Yoksa bir sürü yerle birliktelik yapabilirdim yani ama o beni böyle eskiyi sevmem, şeyi yapmam, köklülüğüyle önemli bir şeydir. Tabii o dönem yani bizim abi tarzı yani eskiden biliyorsun yani bir yaş bile büyük olsa abi derdin yani. Şimdi Hulki Aktunçlar, Ersin Salmanlar, Nazar Büyümler, Haluk Mesciler yani bizim böyle hani yani neler çıkartıyorlar falan filan dediğimiz abilerimizdi bir yerde. Hatta Haluk Mesci hani ya Ender bak sen bu konuları bilirsin hani usta çırak ilişkisini ne olur bıraktırtma. Yani buna devam ettir falan. Yani o ahilik işte yoncalık işinin, ahi yoncalık işinin. Yani onu da ben biraz götüren biriyim. Yani usta çırak ilişkisinin önemli olduğunu, bu işte bir el vermenin yani destek olmanın
Yani öyle küt diye olamıyorsun. Yani biri senden feyz almalı. Evet. Onun için yani ben mesela Özdemir Asaf, İHA Hulusi benim için çok önemli ikilidir. Sait Faik önemlidir. Orhan Veli önemlidir. Yani öyle hani işte Bill Bernbach'mış, Ogilvy işte falan demeyeceğim ben. Yani ben biraz milli duygulara sahip biriyim yani. Onun için bizim çünkü çok değerli bir yazar ve şair ekibimiz var. Yani onlardan da ilham almışımdır ben. Yani eskiden öyle. Son Bir dönem dönem zaten şairlerin de reklamcılığa bir ilgisi tabii vardı. yani işte bizim rahmetli Biraz Batu da İşmen yani işte benim para bu kazanabilmek Reklam için. Yazarları Derneği'ne üye olmama neden Evet. olan bir abimizdi yani. Onun için yani şu anda da yeni nesilde çok iyi pırıl çocuklar var. Hepsininle görüşüyoruz, şey yapıyoruz. Onun için yani öyle diyebilirim. Türk reklam sektörü, Türk yaratıcılığı yalnız çok başarılı bir yerde. Ben onu söyleyeyim. Evet, dünyada iyi bir İyi bir noktadayız. yerdeyiz. Daha da iyi olacağımızı düşünüyorum. Çok daha iyi olabilir ama işte dediğim gibi biz biraz daha araştırmak, okumak, takip etmek. Bunları hep söylüyoruz yeni Doğru. nesile yani. Okuyun ya, kitap okuyun. Yani bundan 10 sene evvel bir araştırma yapmıştım. Yani Japonya'da bir kişi senede 6 kitap okurken bizde 6 sayfa çıkıyor yani. 6 Maalesef. sayfa kitap değil yani. Böyle bir kültür var. Bir o yani. var, bir de işin ekonomik boyutu var. Bizim reklam pastası büyümüyor maalesef. Türkiye'deki reklamcılık pastası. İşte bu sene 2,9 büyümüş, 11 milyar TL. Çok düşük. Yani çok Yani düşük. Yunanistan'ın falan Binde 3 ya. gerisindeyiz. Binde 3. Evet, maalesef. Biraz daha 600 milyar. ekonomik büyüklüğü artarsa o zaman daha da 600 fazla milyar dolar global dünyada ölçekte. baktığın zaman. Yani biz bazı şeyleri de kullanamıyoruz. Öyle de geliyor bana. Evet. Reklamcılar Derneği 2009 yılında yanlış bilmiyorsam yaşam boyu üye ödülü diye bir şey verdi. Payesi verdi sana. Ama bu sırf bana değil yani o dönem içinde birçok kişiye de verilmiş tabii, bir ödül. sonradan Hı hı. da başkasına verdikleri var. Sana da verdi. Evet. Öyle evet, diyelim. Evet. Bu neyi ifade ediyor? Yani ne yaptın da bunu aldın abi? Yani bu sektörde bir duruş şekli, yaptığım faaliyetler. Yani ben işin eğitim tarafında varım, icraat kısmında varım. Birçok yapılacak işlerde destek olma tarafında varım. Yani işin içinde olan biriyim. Ve nasıl diyeyim yani dürüst kalmışız, temiz kalmışız. Herhalde bunları değerlendirdiler yani. Bir kriter söylediler mi sana? Yani şundan dolayı, yoksa bunu zaten... Yok ama hiç kimseye öyle bir kriter söylemiyorlar. O bir Evet. yönetim kurulu kararı. Yo, ondan eminim. Yani bazı şeylerde bir kriter sistemi oluyor ama bunda herhalde... Zannetmiyorum. Yani o bir geçmişinle ilgili falandır Tabii, diye düşünüyorum. tabii. Bir de çok yönlüsün. Bu O da sektöre var. her Tabii, açıdan tabii. emek veriyorsun. Burada bulunman bile büyük bir değer. Ne Teşekkür demek? ediyorum tekrar. Görevimiz. Yaptığın 400 program da bu sektöre değer veriyor. Yani yazdığın evet. 18 kitap, açtığın onlarca Yani sergi. mesela İHA Hulusi önemli bir isim. Yani şimdi böyle bazen söyleyip geçiyoruz ama yani ben hep söylüyorum. Herkes sektörünün bir ilkini araştırsa kim bilir neler çıkar yani. Evet. Yani bu ülke İbni Haldun'u yeni tanıdı. Evet. Çok önemli biri. Çok önemli bir felsefeci. Yani adam 13. yüzyılda coğrafya kederimizdir demiş ya. Ben bazı böyle şeylere takığımdır yani. Evet. Önemli laflar yani bunları gençler tanımıyor bizim. Böyle çok değerlerimiz var. İşte Cezeri'nin makineleri diye bir sergi açıldı. Daha yeni yani. Evet, Unique'de galiba. evet, tabii. evet. Yani kadarıyla. çok büyük değerlerimiz, çok büyük tarihimiz var ama okumuyoruz, araştırmıyoruz. Evet. Bizim yakında bir projemiz olacak. Reklam Yaratıcıları Derneği olarak reklaminsan.com. Türk Reklamcılar Ansiklopedisini Çok kuruyoruz. güzel. Dijital ortamda. Belki Reklamcılar Derneği ile birlikte yapacağız bu işi. İnanıyorum ki bu hani yeni neslin ya da bu reklam sektörüne hizmet vermiş, emekliye ayrılmış insanların da orada yer alabilmesi açısından da değerli bir şey. Çünkü derler ya, karanlıkta geçen bir gemi gibi. Yani Evet. 20 yıl hizmet veriyor insanlar bu sektöre, 30 yıl hizmet veriyor. Sonra unutulup gidiyor ve bu çok akıl alacak bir hikaye değil maalesef. İyi bir konuya değinmişsiniz. Önemli bir şey bu. Evet. Yani konuda... benim işte mesela son kitabım Usta İşinde en azından ben 70'li yılların ve 80'li yılların reklamcılarını yani bulabildiğim yani dökümanı olanları en azından bir koyduk. Yani gençler yani şu çok yakın tarihteki reklamcıları bile tanımıyor yani. Evet, maalesef. Peki gençlerin biraz daha bu dernek
işleri. Yani özellikle Reklam Yaratıcıları Derneği bireysel üye olunabilen bir sektör yapılanması. Reklamcılar Derneği öyle değil. Kurumsal üye oluyor. Yani bireysel üye de var ama şimdi bir yeni atılmış birisinin oraya girmesi çok da mümkün değil. Genç reklamcıların Reklam Yaratıcıları Derneği gibi sektördeki derneklere olan ilgisi ya da ilgisizliği ya da bu konudaki duruşu ve düşünceleri hakkında ne düşünüyorsun? Ya da söylemek istediğin bir şey var mı? Yani şimdi tabii ki gençlere baktığım zaman hepsi bir gayenin, bir koşturmanın peşindeler. Yani en azından işte bir işe gireyim, hani bir işim olsun, devam ettireyim. Türkiye'nin şartlarına baktığın zaman da o kadar bir hani böyle bir rahat bir lüks içinde de bir ortamımız yok. Yani motiviyle çalışıyoruz değil mi? bizler bile hani aman günü kurtaralım da işte aman moralimizin bozukluğunu yansıtmayalım da işte ekip motivasyonu kaçmasın da falan derdindeyken ben biraz böyle hani daha işin sivil toplum tarafı, işte lobicilik tarafı, işte dernekçilik tarafını biraz daha böyle tuzu kuru iş gibi görüyorum. Hani yani o kadar günlük çabaların içinde hani bir de olan derneğe mi gideceğiz işte bir derneğe mi şeyinde değil de onun sanki böyle daha bir iyi üyelik gibi bir şey mi acaba olsa? Şimdi beyin fırtınası yapıyorum yani Evet, şöyle. evet. Biz Hani de zaten dijitalleşiyoruz yavaş yani yavaş her oralarda bir alanda. şeyler yapıp işte herkese bir sayfa açıp herkes oraya düşüncelerini blog tarzı bilmem ne tarzı bir şeyler olabilir mi diye düşünüyorum. Tabii işte hep üyelik deyince herkesin kafasına ya kaç para üyelik abi lafı vardır ya. Yani bütün bunlar geliyor. Yani bütün bu işte hayat koşturması içinde ya işte bir de üyeliğe mi para vereceğiz Buradan mantığı. söyleyelim. 100 TL üyelik, 50 lira yıllık aidat. Hiçbir şey Tamam yani. yani bu şimdi hani Reklam biraz Yaratıcıları böyle Derneği'nin hani gelin çocuklar siz de burada bir tuzunuz olsun mantığında bir şey. Yani bunu herhalde verebilirler diye düşünüyorum. Evet, En çalışanlar azından bu verebilir. işi meraklısı olan işte sektöre gönül vermiş kişilerin burada olması gerektiğini düşünüyorum yani. Evet, Bu biz bir de havuz meselesi de. tabii. Yani işte bu diyorsun ya mesela işte reklam insanı falan. Yani bu ileride belki bunun da bir altyapısını oluşturacak bir şey. Tabii. Önemli bir şey bunları görüyorum. Yani olacak gibi gözüküyor. Tabii Reklamcılar Derneği ve Vakfı'nın da belki buna bir el atmasıyla böyle bir şey olabilir. Yani önümüzdeki dönemde çeşitli projelerde işbirliği yapacağımızı ben düşünüyorum. Reklamcılar Derneği ile ve vakıfla. Yine yakın zamanda başlayacak başka bir eski copy break'ler vardı hatırlarsın. Onun dijital versiyonunu başlatacağız. Envy Awards, kıskandıran işler sloganıyla. Dijitalde başvurabilecekleri üyelerimizin ya da işte aktif reklamcıların bir Key Visual yarışması. Yine dijitalde oylanacak. Yani artık biz de günümüzün gerekleri çerçevesinde hani bir lokalimiz var, orada buluşup çay içip tost yiyoruz gibi bir durum zaten yok. Hani üye olunca da ne oluyor? Aslında biraz daha aktif olarak bu öykünün, katılım bu sağlıyoruz. yapılanmanın parçası Aynen. olabiliyorsunuz. Bunda belki bir sektör dergisini de yanınıza alabilirsiniz diye düşünüyorum. Var. Sektör tamam. dergisi olarak da Copy Break'te uzun yıllar işbirliği yaptığımız Marketing Türkiye. Tamam. Günsel Hanım sever böyle şeyleri. Evet, Envy Awards'ta bizim partnerimiz olacak. Çok Onunla, iyi. Anlaştık bu konuda. Durum bu. Yani Süper, elinize sağlık. Yeni zaten bu RYD ekranda cumartesi 3-5 söyleşilerinin bir devamı, bir uzantısı olarak ortaya çıktı. Sen de biliyorsun. Tabii. Orada işte bir 80-100 kişiye hitap ederken bu RYD ekran YouTube kanalı sayesinde bir videoyla 40 bin, 50 bin, 30 bin kişiye hitap edebiliyoruz, ulaşabiliyoruz. Bunun da avantajını görmeye başladık açıkçası. Süper. Elinize sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ederim. Programa enerji kattın, bilgilerinle değer kattın. Hem Reklam Yaratıcıları Derneği'ne bugüne kadarki olan katkılarından dolayı da sana teşekkür etmek istiyorum. Sağ ol. İnşallah ilerleyen dönemlerde birlikte güzel şeyler yapmaya devam edeceğiz. Yapacağız. Tekrar teşekkürler. Mersi. Evet sevgili izleyenler, bir RYD ekranın daha sonuna geldik. Bugün değerli reklam insanı Ender Merter'i ağırladık. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.